Leitlun hmunkip ihsin i rak thlirtu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, ṭunghmun harhdam te nan um ding ka ruahsan a si. Tuiṭum ah US President Donald Trump in Venezuela rampi President a kaih thu thawn pehpar aw in thuhla kan theih ban cincin seh. Leitlun ih cangan thiam hminthang Rich Dad Poor Dad timi ngantu Robert Kiyosaki ih nganmi pawl tla kan thlir phah ding a si. Donald Trump hin US ram sung ih drugs phurlut timi puhnak in a kaihmi taktak a si maw, maw lo le a dunglam ah ziang pawl a um timi kan zoh ding a si. Ka video a cem tiang in rak thlir dingah ka lo sawm. A hmaisa ah himi kan thlirnak hi a kimcang zet cun a si lo ding ih, USA le Venezuela ram hi tuihlan ihsin thuhla nei cia an si ih, cule Venezuela ram hi kan leilung tlunpi ah, leilung tlun ram hmuahhmuah lakah tialh thei a suah tam biknak hmun pawl lakih pakhat a si ve. Cu rori cu US thawn ram nai aw te si cingin US hnenah tialh thei zuar loin, asilole US dollar in a tialh thei neihmi pawl kha zuar loin, US hmang duh loin kan ti ke cuti, US dollar hmang duh loin China hnen lamlam ah a zuar ih, cutin China tangka sawn thawn a zuarnak pawl ruangah US hin a mitkem zet a si. Cu pawl thuhla tam zet a um nain kimcang zet cun kan ti suak thei lo ding timi tla kha a hmaisa ka run rel duh. Ih Venezuela ram President Nicolas Maduro hi zo a si timi kan zoh hmaisa ding. Maduro hi kum 2013 ihsi khan Venezuela rampi President a rak ṭuan thok ih, Pu Donald Trump in a kaih hlan tiang kum 13 sung rori a duh dan in Venezuela rampi ukbettu misual ral zet, khatlam in kan sim asile lalsual thuneihnak dik lo zet ih hmangtu a si. Anih hi President a ṭuan hlan ahcun bus driver menmen, zaran mipi menmen hi a si ih, politician hminthang le picang zetzet khal a si hran lo. Cule Chavez timi in Venezuela rampi President a rak ṭuan lai ah khan a thuneihnak power hmangin Maduro hi Venezuela rampi ih foreign minister ah a rak ruat. Cutin Chavez a thih hnu in Maduro hi Venezuela rampi President a run ṭuan. Maduro in rampi a kaihhruai dan le ram mipi a uk dan hi lalsual thuneihnak duh ṭekṭek ti, dictator a si an timi si ih, kum 2019 lai ah khan Venezuela ram mipi, amai ram mipi 20,000 lenglo rori kha dik lo zetin a that a si, tiah UN tla cun a rak phuang nghe-nghe. Cutluk ih sualral zet, rapthlak zet ih cangvai a si nain, zohman a tlunah thuneitu, a thu ṭhensaktu an um lo ih, dan tlunah duhtawkin thuneihnak kha a hmang rero men a si. Cutin Donald Trump US President a hung tlin sal hnu, rei lo te hnuah Pu Donald Trump cun Maduro hi America ramah rik theih si pawl tolhluttu le a ram sung ih misual zetzet pawl tla US ram sungah a lutter a si, tiah puh in a thil timi pawl bansan dingah voi tampi ralrinnak tla a rak pe. Asinain Maduro in US ram sungah rik theih si drugs a tolhlut, misual pawl US ram sungah a kuat lut ih US zinan khal a ru a si, ti ih Donald Trump in a puhnak pawl hi evidence um lo ih puh awknak men a si, tiah zingzoitu pawl in an sim thu The Guardian thuthang hram cun a tarlang a si. Nikum 2025 July thla ah khan US cozah cun Nicolas Maduro hi leitlun ih rik theih si zuartu picang bik narco trafficker a si an ti an puh ih, a that thei thei cu a luman ah US dollar million 50 pek nan si ding ti tiangin an rak tiam. Cutin an karlak ah ṭongkam in el awknak a sosang zet. Maduro khal in Pu Donald Trump hi a ṭih lo nasa, na ngam a si le ra aw tiin a hringhro ve rero. Cu hnu rei tuk lem lo ah, hlan khan in warning pek awknak khal um cia lo re in January ni 3 zingpit khuavang hlan, zanṭim a si ko ih zanṭim kan ti le sual lo ding ih, zingpit caan her 2 kha si, zinglam caan her 2 hrawngah Venezuela ram khualipi Caracas an va kap ih thiam zetin an luhcilh hnu an rampi President Nicolas Maduro le a nupi an va kai si. Hiti vekin US ralkap pawl Venezuela ram sung lutin an khualipi sung rori operation an fehpi ih an rampi President rori an kaihsak timi hi Venezuela rampi thuneitu pawl le a hleice in Defense Ministry lam an ralring lo nasa ti a fiang. US ralkap pawl in operation an fehpi ṭum ah hin Venezuela ram mipi le ralkap mipum 40 leng lo an thi ti a si. Thil danglam zet pakhat cu US in Venezuela ram a va kah ṭum ah hin Cuban ram mi 32 rori an thih thu tla theih a si. Nicolas Maduro hin amah kiltu dingah, amah humhimtu ding a bodyguard kan ti ding ih ti, a innpi humhimtu dingah kha anmah rammi, amah Venezuela ralkap hmang loin Cuban ralkap pawl a hmang ti a si. Hiti vekin Cuban ralkap pawl ih Venezuela ram president an kil lai fangah US in a do ih, cutin Cuban mi 32 rori an thih thu kha Cuban rampi cozah cun official in an Facebook cahmai ah an tarlang a si. US in Venezuela a va sim ih an president a kaihsakmi ah an ram mipi tam zet cu lungawi aipuang in an khir an zuang, an lam rero a si. US hin bual khawtlawn le farlak cem kan ti bangin ram pakhat le pakhat karlak pursum leilawnnak thu ih ṭihnung thleng theimi le ral lam thu ah khalah sehla thil ṭihnung a thleng theimi khamnak ah tiin Venezuela rampi president an va kaihmi hin sal bangih a ukbetmi a ram mipi pawl zalennak ah a can phah ih US hrangah hminṭhatnak a thlen sawn riangri a si. US in Venezuela president an kaih thu ah hin UN in seh, leitlun ram ṭhenkhat pawl cun an dem nasa, UN Security Council meeting khal kha kawh an tum cih a si. Myanmar Ralkap Council hnuai organization pawl khal in, ziang an ti ha, Myanmar Student Union an ti maw, cumi pawl khal khan an dem thu kha an rak suah ve khanglang cu a si kha. Khatin Donald Trump in Nicolas Maduro a kaih hlan nikum 2025 November thlacem zawng tiangah khan nem zetin a bia lai. Nan ram kaihhruai awk dan a dik lo, thuneihnak dik lo tukin na hmang a si. Thuneihnak hi mipi hnenah ap thlang aw tiin lailan zetin a rak sim a si. Cutin November thlacem zawngah khan Donald Trump cun Nicolas a bia sal ih nan ram ihsin himdam tein ramdang ih suah zalen theinak sangka ka lo onsak ding ho khaw. Zawi tibuai tong loin na suak thei tiin a rak sim. Asinain Maduro hi mi a lungruh kan ti ding maw? Lole, ka tum aw ruh saruh ti bangin Donald Trump ih biaknak pawl hi zianghman ah a ngaihsak duh lo. Sal si cing ih zalen ka duh lo a si tiin a sang let ih a ram mipi rori hmaiah a ṭong suak a si. USA hin kan ram sung ih suak tialh thei pawl lak thluh le control thluh an tum ruangah a si tiin a ram mipi pawl a fuihporh nasa. Tui dinhmun ah Venezuela President Nicolas Maduro cu US ram New York khuapi thuṭhennak tlang hmun ah suahpi dingin an hreng bet zo ih thubuai phunphun an tuahsak. US President Donald Trump cun Mar-a-Lago ih thuthang phuannak a neih ṭum ah Venezuela ram cu remdaihnak le hruaitu ṭhiṭha an neih hlan sung cu USA in kan control ding a si. US ram sung ih tialh thei company pawl, oil company pawl kha Venezuela ram ah an thleng cing ding. Leilung tlun khuitawk ram hman in US ih hmuhmi hlawhtlinnak le US ih neihmi vek nei an um lo ding tiin uang aw zetin Donald Trump cun a sim. Venezuela rampi thuneitu pawl khal cun an rampi president kaih a ton ruangah, thurelnak an nei cih ih tlanghmun sang bik cun an vice president Delcy Rodriguez an ti, an hmin sal khal hi a har khualkho zet. Anih kha vice president a si ih Maduro ih um lo sung, a langte sung an rampi president ṭuanvo an pe a si. Venezuela rampi acting president ih an ruat tharmi Delcy Rodriguez anih hi nunau a si ih, Pu Donald Trump in ṭongkam nasa zetin a ṭhua nasa. Washington ih duhdan vekin a ram a kaihhruai lo a si ahcun, Washington a thlawp lo a si ahcun tiin a hrangih ṭihnung zetzet pawl tla a ṭong a si. Khatin Delcy hin hril ding dang a nei lo. Washington thlawp ding lawng hi a hril ding um sun cu si, tiah Donald Trump cun a sim. Himi zawn ah Pu Trump in Washington timi ṭongfang a hmanmi hi US cozah a relnak a si. Nicolas Maduro le a sungkua pawl hin ziangvek hremnak an hmu pei timi hi thusuh awknak a tam zet ih mipi khal in theih an cak zetmi a si. Tuah US cozah in thubuai phunphun an tuahsakmi pawl hi amah Maduro seh, a nupi siseh, an fapa siseh, midang mi pathum ti pawl khal telin thubuai an tuahsakmi an si. Maduro hi thubuai pali an tuahsak ih, cu pawl cu rit theih si tolluhnak, cocaine rit theih si tollut dingih tawreltu bik, meithal puakrang machine gun le thilri sia pawl a neihnak seh, cuvek pawl khawlkhawm ding ih a tawlrelnak ti pawl thubuai pali an tuahsakmi a si. Maduro hi tuihni January ni 5, kannih lam cun January ni 5 a si, annih USA nitlaknak lam ah cun tuizan ah hin a si ding ih, mi January ni 5 New York khualipi ih thuṭhennak sang bik tlang hmun ah suahpi ding a si. Ziangtivek takin a thu an ṭhansak pei timi cu leitlun mipi thlir bikmi a si ko. Venezuela rampi President Nicolas Maduro US in a kaih thu thawn pehpar aw in phursum leilawnnak lam zawngin leitlun ih milian le hminthang Robert Kiyosaki ih nganmi malai run lo hlawm ka duh ih, amai Facebook page rori khalah a duhduh nan va siar thei, siar thei na um. Post mi pathum li lai a thlah ih, cumi sungin kan theih ding ih thupitnak zawn tete ka timi pawl run tarlangnak ka nei ding a si. A nganmi ah Venezuela ram hin nikhat ah tialh thei hi barrel 700,000 ihsin 500,000 tluk China ram ah a kuat ringring ti a si. Barrel hi ziangtluk a tum pei aw? Barrel a ti himi ah barrel hi kan Lai ṭong in kan nei lo ih, kalan ziat ṭhawng ha si ding. Cumi kha nikhat lawngah 700,000 ihsin 900,000, ting sarih ihsin ting kua tluk kha China ram ah a kuat ringring ti a si. Barrel khat hi ziangtluk a tum timi cu nanmah te rak ṭuat mei uhla, ka vun pol thei mei lo ih ti. Himi hi energy menmen a si lo. Khuaram thunun awknak pakhat a si. China hin Venezuela ram ihsin tialh thei an lei menmi khal a si lo. USA in Venezuela rampi tlun ih hremnak a pek ruangah an talsuah theinak ding, an suahnak ding sangka a onsak sawnmi a si, a ti. Cuti asile ziangtin hitin a ra cang, US hin ral a tho a si lo. China in Venezuela ram talsuah theinak ding, a suahnak ding sangka tawh a kalhmi USA hin a sutbalsakmi a si, tiin Robert Kiyosaki cun a ngan. Hiti vekin USA ih cangvaihnak hi mi tampi cun politics a si, drugs ruangah a si an ti celcel, asinain cu pawl ruangah a si lo. Hi thil thlengmi hi tuihlan ah movie in ka rak hmu dah a si. Kum 2000 lai ah khan Saddam Hussein an rak ti dan vek cekci kha si ko. Kum 2000 lai ah khan Saddam Hussein cun Iraq hin US dollar ai ah euro tangka sawn in kan tialh thei, zinan pawl kan zuar ding tiin thutluknak a rak tuah ih tlang a rak than. Culai ahcun mi tam sawn cun an rak thei thiam lo. Asinain kum 3 a rei hnu ahcun US in Iraq an sim ih an President Saddam Hussein an kai. Cutin mi tampi that cimih thluh theinak ralthuam ṭihnung a hmang ti ih an puhmi khal cutivek ralthuam ṭihnung pakhat hman hmuhmi an nei lo a ti. Asinain danglam zetin thil a thleng cihmi a um. Cucu Iraq ram ih suak tialh thei pawl euro tangka ih zuar an rak tummi kha euro tangka in zuar loin US dollar in an zuar thluh sal ti a si. Hiti vek ih thil a her kual reromi hi mipi cun thil pehpar aw men a si an ti. Asinain kei cun financial reality tiin ka ko a ti. Tuihsan ih thil thleng reromi khal hi hitin a thokmi a si ko. Bom pawl hmangin ralpi an tho lo. Tangka ihsin buainak a thok hmaisa sawn a si. Breaking news tiin leitlun thuthang phunphun ah ram khat le ram khat an do aw tiin kan theih cin khi cun phursum leilawnnak ralpi, economic war, a dai khepkhep zo sawn a si tiin Robert Kiyosaki cun a ngan a si. A ngan vekin kan vun ruah asile ram pakhat le pakhat ramri thubuai ruangah maw, ramri aw maw ti vek si lo ih ram hlapi le ram hlapi an buai taktak timi hi, an kap aw taktak timi hi cu a phen ah sumdawnnak maksak, mipi menmen ih kan theih ban lomi a rak phum thup aw si timi hi hmuh fiang theih a si. US hi a dik ah maw, dik lo ah maw, Venezuela ram president an va kaih cu Venezuela ram mipi an lungawi sawn riangri a si. Himi ih umzia cu Venezuela ram hi leilung tlun ih tialh thei suah tam biknak hmun pakhat si na cingin, ram lian zet si na cingin uktu sualral an neih ruangah an ram mipi hin an tuar tuk a si. An ram uktu an duh nawn lo bepbep, an ning tuk thlang timi a fiang nasa. Kum 13 sung rori a uk timi cu a ol lo zet ding. Myanmar ram thawn kan khaikhin tikah bangawknak khal tampi an nei. Myanmar ram hi leitlun ih rare earth timi khursung suak thil mankhung suah tam biknak hmun a si ko nain uktu ṭha lo, cozah ṭha lo kan neih ruangah hi dinhmun kan thleng ve cu a si hi. Ziang lam a va si khale kan leilung tlunpi cu Baibal ih in sim cia vekin siat lam a pan vivo. Hi tluk ih siat cuahco mi ah kan um na cingin na hrangih a thupimi Pathian thu le Pathian ih rundamnak maksak thu pawl ruat loin kan um men hrih a si ahcun kan maimawh liauliau a si ding. Kan leitlun ih thil a thleng rero mi hi thlir phah in thlarau lamah mitvannak tal nei cio uh si tiah lo sawm aw phah in tuiṭum ih ka video cu hi hmuah in ka cemter ding a si. In rak thlirtu nan zate parah ka lungawi.